Ia se i tulai mai le Sui Tamaitai mo Alataua i Sisifo. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. Ua tatou faatasi i lenei taeao i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega Samoa ua potopoto faapea foi lenei itu o le malu i le afio o le Sui Taitai ma e e Agaia le tatou Malo. O le a fai sao loa se manatu i le Lipoti ona e utiuti le taimi. Faafetai i le Taitaifono o le Komiti i le galuega fita ma le mamalu o le Komiti, ona e matau atu e 57 fautuaga a le Komisi Suesue, ae ua na o le 12 fautuaga ua outou taliaina, ae 45 fautuaga ua teena. A o PhDs ia sa tusia ma faafoeina le tatou Komisi Suesue. O lau faafetai lena, o le loloto o la outou tofa na iloilo ai le Lipoti sa saunia e faauluulu i ai faailoga faapitoa, a ua outou le alo lava, a ua auiliili i le mea e gata ai lo outou mafai aua se manuia o le tatou atunuu. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na o le lua lava mataupu o le Lipoti e fia oo i ai se manatu. O le faitau atu i le Lipoti a le Komisi Suesue, ia, ou te faafetaia ai le tofa i le Komiti lea a le Palemene e ala i lana fautuaga e toe faafoi itumalo faaleaganuu, ona o le popolega sa i lou sui usufono i si o matou itumalo o Alataua i Sisifo, o le aveesea lea o le matou itumalo, e 3 ai itumalo e aveese e pei ona i ai i le isi fautuaga a le Komisi Suesue. Faafetai tele lava. O lea e matau atu e 49 itumalo faaleaganuu ua outou toe faafoiina i ai i le tulaga sa i ai e pei o la outou fautuaga. Ae peitai, o lea e matau atu e toe faaopoopo foi ni nofoa se tolu mo itumalo tau taulaga, ia, ae faapea foi ma se isi faaopoopoga i le itumalo o lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti, ia faapea le itumalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi le itumalo o Asau Vaisigano 1. O lona uiga, o le a 55 sui usufono o le Palemene, ma e talitonu e manaomia le teuteuga o le Faavae pe afai e talia. O le 55 foi lenei o sui usufono, ou te iloa pe fia nisi tausaga o i luma, pe 40 nisi tausaga o i luma faatoa oo lea o se fuainumera i le 61 e ono suia ai le aofai o tina i totonu o le Palemene. Pe 55 le aofai o sui, e na o le 6 lava sui o tina i lenei Maota. A o ai na iloa, ailoga lava e toe manaomia le faaatoaina o nofoa o tina i le lumanai, ailoga mo se taimi umi lava. Ae ia tumau pea i le Faavae, o le talosaga lena, ia tumau pea i le Faavae le 10% a nai tina. E i ai lava le Paeaiga e manaomia ai e nai fanau teine o e ua fai mai le avanoa lea mo i latou. O lona lua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le a faamamafa se tala i le Nofoa na ala ai ona ou ulufale mai i le Maota lenei, o le Nofoa lea o Tina. O fautuaga a le Komiti Suesue, e 3 ana vaega fautuaga na aumai. O le mea lea ou te ofo ai i le Komiti, e leai ma se faaupuga mai a le fautuaga a le Komisi Suesue e taofia le 10% a tina. O la e na ona aumai o options e liuliu i ai le tofa, ae faataua ia i latou le va lea i fafo ma Faigamalo a le Taupulega. Tagai outou i fonotaga ia sa matou auai atu i ai a le Taupulega, o le tele ia o sui o Palemene eseese e talanoa mai i lo latou fiafia i saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita, le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Fiame i lona naunautai lea e faataua tina i totonu o le Palemene. Ma ua faalauiloa ai foi e le Afioga i le Palemia i le tele o taimi, e oo foi i nisi taimi o matou te malaga ai, le faalauiloa lava lea o le quota lea a Samoa, ua lauiloa ai Samoa i atunuu i fafo. O le 2 vaiaso talu ai na ou faalogologo ai i le news ua sau ai le talia o le 30% a le Palemene o Initia. A o le mea e mimita ai le loto, o la e make reference i le quota a Samoa. Samoa na amatamea, o Samoa na latou amataina. O le faaupuga o le Lipoti, fai mai e 398 le aofai o i latou na faaali finagalo. I le faapaseneina i le aofai o le atunuu, e le atoa se pasene, na o le 0.19 o le aofaiga o le atunuu. E 240 na tetee. Na o le 0.12% o le aofaiga o le atunuu lea na teena pe a fua i le aofaiga o le faitauaofai a le atunuu. O le a la le mea lea ua tupu? O lea ua fai mai le tonu o le Palemene e le 0.12% o le atunuu i le nofoa o nai tina. A o le mea ou te ofo ai, e le i fai mai le Komisi a mea taofi, ae foliga mai o totonu lava o le Maota lenei, ona o lea sa gasolo uma sui usufono i totonu e faaali o latou finagalo. O lea e faapea mai le faaupuga, ua fulisia le Komiti ina ia taofia le 10% a tina. Ou te faafetai lava i le sui usufono o Anoamaa 2, le Sui Taitai o lenei Itu, na pau lava lea o le sui o le Komiti o la e faamau ai lona tetee i totonu o le Lipoti, na te teteeina le aveeseina o le 10%. I lou lea mafaufau, pau lava lea o le tama i totonu o le Komiti lea e faataua ia te ia si ana fanau teine, ia faapea ma lona faletua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai lava mo le... Ia, ona faapea lea o se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua uma ona ou saofai i le Nofoa, ae paga lea, e pei o le a galo ia te au nai a tatou fanau. O le ala lava lea, faalogo mai i ni upu pe ua le taugamalie i la outou faafofoga, o le naunau i a tatou tupulaga, tamaitai teine o lo o fai mai. O upu masani, ia e iloa le tagata i lou aeae i lou tulaga, aua o i latou lava ia e te toe tau mai i ai pe a e sau i lalo. Ona faauma lea o sa matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e matou te faafetai lava i se avanoa ua aumai e faaali ai se manatu o sui o Tina mo latou nofoa i le Maota. Ma e momoli atu lau faamalulu i a outou Afioga, ia faamalulu atu pe afai ua le tautamalii i sa outou faafofogaaga se tala ua mafai ona fai i lenei itula. Ia, o le tala lea ma le faaaloalo. Manuia lena itu o le Maota lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, Sui Minisita, ia faapea foi lenei itu i le Sui Taitai ma sui usufono agaia le Malo, ia faapea foi e ua mafai ona tatou potopoto i lenei taeao. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le tapuaiga a Samoa faapea Samoa ua potopoto i lenei aso, ia faapea foi le Ofisa o le Fono. Soifua. Malo faafetai. Ia, malo lava saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o le avanoa, o le avanoa. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E moni ai lau saunoaga sa faapea e i ai se alii e tulai ane, ae ona o lea e alu le tatou taimi. Ia ona ou faapea atu lea, e faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, ia faapea mamalu o sui usufono uma ua i lalo ifo o lenei malu. Ia ae atonu o le a faaauau loa se manatu, e ao lava ona sosoo maua ma le uso ona pei o maua lea e agatonu i ai lenei i le 10% lea na ma ofi mai ai i totonu o le Palemene. Ia e muamua lava ona ou momoli le faafetai, ou te faafetai tele lava i nai tina, tina Samoa i le latou lagolagoina le faaauauina o le 10%. E pei ona taua i le Lipoti lea e 20% o le 18% o tina ia na latou lagolagoina le faaauau pea o le pasene o tamaitai i totonu o le Palemene. Ia ae lagona foi se faanoanoa ona o lea e matau atu foi i le tele o nisi o tina latou te le o lagolagoina tina i totonu o upufai a le Malo. Atonu o le isi foi mafuaaga taua lea e le o mafai ai ona faaitiitia sauaga i totonu o aiga, tatou tina, ona o lo o taotaomia pea o tatou lagona, o lo o taotaomia pea o tatou manatu i totonu o tatou aiga, totonu o mea fai a le nuu, aemaise o totonu o le tatou atunuu. Atonu o lea e vaavaai atu i le Lipoti e 205,000 le aofai o le tatou atunuu, a o lea na o le 2,000+ lea sa faatalanoaina. Atonu foi o le tele o tagata nei na faatalanoaina sa tatau ona lua itumalo a sui o le HRPP, lua ni itumalo o le sui o le itumalo o le FAST ina ia paleni lelei manatu. Aua ou te lagona o sui uma ia na faatalanoaina nei, ia o latou nei po o sui o le lena Vaega Faaupufai ina ia paleni ai o latou manatu. O le fautuaga a le Nofoa ua uma ona avatu, ia faataumamao a tatou manatu i tulaga ia aua o lea e aumai taumate. A o le agaga lava ia o le Maota ia aumai manino, aumai manino pea a outou saunoaga ae aua le tuuaia se Vaega Faaupufai i outou finagalo. O lo o manino lava le tala a le Nofoa na avatu, ne i te i ua tatou tuuaisese ae le faamaonia lena tulaga. Ae faaauau le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia e faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae o se manatu lena. Faafetai lava i le Lipoti na tuuina mai, a o lo o i ai sui usufono mamalu o le Palemene mai Tasmania lea sa i ai sui tamaitai. Atonu ua malamalama uma sui usufono nei i le mea lea o lo o tulai mai. O lo o i ai foi ma sui tamaitai ia sa i ai i le aso ananafi o lo o i totonu o le Vaega lea o le CWP, o i latou nei o lo o faasoasoa maia le tamaoaiga e ala i le atinaeina o tina. O lea ua latou molimauina e le o lagolagoina e le tatou atunuu tina i totonu o Samoa. O lea foi la ua i ai le latou… sa faasoa mai lo latou lagona ananafi, o le a o atu o le a talanoa i isi vaega o totonu o le Faalapotopotoga lea, o le a see ese latou, o le a le toe maua se faamanuiaga i totonu i tina ma tamaitai ona o lea ua latou matauina le lē faatauaina ma le lē amanaia o tamaitai i totonu o upufai a le Malo. O le mea foi la lea e popole ai se taofi ona… Malie le sui usufono mamalu ona o lea ua faauilavea le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, e faamalulu atu ona ua tulai atu e faauilavea i le saunoaga. O manumanuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea ua taua le faasoa foi ma nai malo a lau Afioga, malo a le Palemene ua faapena ona auvaa mai i totonu o le tatou atunuu. O lea foi ua aumai le faaopoopoga o le saunoaga, o lea foi ua fai mai o le a o talai atu i fafo le tulaga e le o lagolagoina e le tatou atunuu le 10% mo tamaitai. Ia e fautuaina e tauala atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia aveese nei upu ma totonu o tatou faamaumauga. Manatu le aafiaga o le implication o tatou malo, ia o i ina lea e i ai le manumanuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai. Ma le faaaloalo lava. Ia, Lau Afioga i le Sui Taitai e le faoa le 15 minute a le sui usufono mamalu, a o la e faaeaea mai le saunoaga i lau Afioga i le Sui Taitai. Ia, vagana se mea e taua. Ia se i tulai. Faafetai. Faaauau mai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, ua le o toe umi. E i se lagona vaivai, e suamalie a niu aati le molemole o le faaseeina o le matou itupa i totonu o le Maota lenei, i le fai mai e lagolagoina le siitia o le aofai o Tina i le Palemene pe a oo ina faafofoga i a outou lauga i totonu o le Maota. O upu masani o le Maota lenei, e le milia faauu upu o le Palemene. Sa sili ai ona tuusao mai outou manatu, e le manaomia outou Tina i le Maota lenei. E matau atu i le Lipoti, ia, ua fai lava le finagalo o le Komiti ae tuu le mea lea na fautua mai ai le Komisi. Ae o le matau atu, e auga i manatu o e na faaalia, o manatu o le Palemene lenei, aua o lea na tatou o uma e faaali lava finagalo o le sui usufono ia. Ia, lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti, ia, o le fautuaga, se pei lava ua outou vaai i le tagata o lo o umia le nofoa i le taimi lenei ua mafua ai. Ae le se i silasila ane lava i outou alo ma fanau, ailoga e i ai se tama e le naunau ia oo sona afafine i le faatumutumuga o se galuega, aemaise lava le ofi atu o ni outou alo i le Palemene. Ailoga o i ai se isi o outou e nofo ma toe tape i lalo se avanoa ua na iloa e ono ofi atu ai lona afafine i le Maota o le Palemene? A fesili a outou fanau teine i le lumanai, a o ai na toe aveesea le tatou avanoa o tina ma tamaitai e siitia ai le aofai o tina i totonu o le Maota? O le tali, o le taimi o lou tina, o le taimi o lou tama. O le taimi o le uso o lou tama lea na ala ai ona matou le toe maua le avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le quota ua i ai nei mo tina i faaalagamaea a atunuu o le Taupulega, o lea sa i ai le Lau Afioga i le filifiliga. Fofoga Fetalai, Ia na o malie sina lau mea Afioga i le lava sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Ia, Minisita. faamalulu atu i le tuafafine vaeatu le Afioga i le Tamaitai sui usufono, ona o lea e matau atu i le tulaga lea ua mamafa agai i ai le saunoaga a le Tamaitai sui usufono faapei ua tatou faatalale po ua tatou le ano tele i le itupa o tamaitai i le Tulafono lea, ua faapea e 10%. Ae ao ona ou faamanatu foi lea lau Afioga, o tamaitai e lua o latou avanoa e agai mai ai i totonu o le Maota. Avanoa muamua e tauva ai i le palota tele, avanoa lona lua o le saili mai o se avanoa i le 10%. O le taimi la lenei e le o paleni ma le itupa o alii, ina ne i mamafa tele le saunoaga foi a le Afioga ma tuuai le Komiti i le tulaga o le toe iloilo o le 10%, a o lea e matala le avanoa e tauva ai tamaitai. Leaga ne i te i ua toso sese le mataupu, a o lea e faafogafoga mai le atunuu aemaise alo ma fanau tamaitai, leai, o la e tele lava le avanoa e te tauva i le palota e toe maua lau faalua, lou avanoa faalua i le 10%. Ia ma le faaaloalo. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua Faafetai mo le faalava le amoa. faauilavea i lau Afioga i le Minisita. O sou vaivaiga i le faitau atu i le Lipoti a le Komiti, ua aveese le 10% a Tina. Le fautuaga muamua lava a le Komiti o le Palemene, o le ala foi lena a faalogo mai ua siisii se leo, ia leaga o le nofoa lena na ala ai ona ou ofi mai i le Palemene. E le mo au la, a o fanau o lo o fai mai. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. Lau Afioga i le Taitaifono. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua matau atu ua ese foi aluga o le tatou fonotaga i lenei ona ua tutulu le Afioga i le tamaitai sui usufono. Leai, e fia faamalamalama le tulaga lea. E le o se finagalo o le Komiti, malie lau Afioga i le sui usufono tamaitai, o faamaumauga o molimau na tuuina mai ia i matou. Sa ou le manatu lava ou te tu atu i le taimi lenei ae se i saausi pea le Maota i le Lipoti lenei. A o se faasaoga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai, e le i faia e le Komiti le faaiuga lea ona tuu lea i le pepa e pei o le Lipoti. Na aumai i ana faamaumauga, ma ou te fiafia e fai atu o lea ou te uu atu le pepa. O le majority o latou ma molimau, teena. O lona uiga, e le i teena e le Komiti, ae na fua i molimau. O le faamalamalamaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faaaloalo. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, faafetai i lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti, o lea e malamalama lelei lava. E pei lava ona amata le folasaga, na o le .0 0.12 o le pasene o le aofai o le atunuu lea e teena le nofoa o Tina. Ia, a o le faaupuga o le Lipoti a le Komiti fai mai, e le o manino aiaiga o le Faavae e uiga i le faamautuina o sui usufono tamaitai aemaise o le faaaogaina tatau o le 10%. Aisea la ua aveese ai fua le nofoa? Ae le fai se fofo i le le manino o le aiaiga i le Faavae. Address sao le issue e manino mai le Lipoti. Toe 2 minute o le sui usufono. O le tele o faaupuga ona ua vevesi ai le Palemene ma ua tele ai faamasinoga. I sou vaivaiga, aoga mea na tutupu, ua mautu ai le faaaogaina o le 10%. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, sa maua foi i nisi o saunoaga a Afioga i Minisita tamaitai o lenei Maota, le tetee lava i le 10% lenei a tina. Sa faalauiloa i luga o le TV ma luga o auala faaneionapo. O lau talosaga, aveese ia faiga faapati. Lea ua atagia mai le aveesea o nofoa o tina, tatou sapaia ma lagolago nofoa o nai tina. E oo foi ia te outou o lenei itu lea na tetee, omaia tatou faia se tonu ia fealofani ai le Palemene. E le tumau lou sui usufono i le nofoa, toe 2 tausaga. Ae faafetai ua maua sota avanoa, ae ou te vaai i outou alo ma a matou fanau teine o e o lo o fai mai. Ia, o le fautuaga lava lea, faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia, i le sui usufono mamalu. Ia, o le mea lava lea se i tau faatoatoa lelei le tofa ma le… ae manatu foi leaga o lea ua faalele saunoaga, ae o lo o faamaumau foi tulaga ia ma ua tuuaiina ai, pei ua tuuaiina le atunuu atoa i lau saunoaga. O le mea lea, ia tofamalie o lea o le a faatonu le Failautusi e tuuese upu ia pei ona saunoaina. Ia agai sao pea i le Lipoti ma le tatou Komiti o lo o i totonu lava o le tatou lotoifale le anoliu o le mataupu, ia ona manino foi lea. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu, faauma mai le saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e faamalulu atu lava ona o ni upu foi sa… ae ona o le mea moni lava lea na tupu, ae faamalulu atu ai. Ae o le faaauauina o se manatu, ia ona o le mea lava lea o le 10%, na o le fautua atu ai i le mamalu o le tatou Palemene ina ia outou amanaia pei foi ona saunoa le sui usufono nei le sui usufono tamaitai ia Aliimalemanu, ina ia faataua avanoa mo tatou fanau, aemaise o nisi foi o lo o fai ae, ia maua avanoa tutusa i totonu o upufai a le tatou Malo, pei foi ona i ai nisi o tina ma tamaitai i totonu o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. Ia o le tulaga tonu lea i le amanaia o aiatatau ma aia tutusa i totonu o le tatou atunuu. Ia e le tele naua se upu, pau lava le mea ina ia faamalosi atu foi ia i tatou tina ma tuutuualalo ia tatou tina o si o tatou atunuu, ina ia tatou tutu faatasi, ina ia tatou faaeaea ia i tatou ina ia maua ai le manuia o le tatou atunuu. Aua e pei o le tele lava o tina, o lo o tele foi matatia, tele manatu lelei, tele aua le atinaeina o le tatou atunuu. Ia faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise o le Palemia ma le mamalu o le Kapeneta. Faamanuia foi i sui usufono uma i lalo ifo o lenei malu, ma i latou uma ua molimauina lenei aso. Ia manuia le usugafono. Malo faafetai, malo lava le saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai foi mo le sao o lea ua tuuina mai, o lea e faafogafoga le Taitaifono faapea foi le paia o le Maota. Malo lava faafetai. Ia o le avanoa lenei mo se tasi o sui usufono. Oi, ia o lea ua… Se i tulai mai le sui usufono mo Salega 1. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faatalofa atu foi i lau Afioga mo le taitaiina o le tatou fonotaga i lenei aso, vaeane le afio o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o lana Kapeneta, aemaise foi o le lagolagosua a Minisita Lagolago. E faatalofa atu foi i le la Itu o le Maota i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono uma o le Maota, aemaise foi o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le mamalu o le Matagaluega. Ou te tulai i lenei vaega o le aso e fai se lagona foi o lenei itumalo e ala i le Lipoti, faitauina foi ma le manino i le aso ananafi ma le po anapo. O lea foi ua tolaulau e le Afioga i le Taitaifono, ia manino ma malamalama vaega uma o lo o teena ma vaega o lo o i ai le taliaina e le Komiti, ma vaega o lo o i ai sa latou fautuaga. E le tele se tala a lenei itumalo i le Lipoti, pau lava lea o le lagolago i nisi o vaega. Ae i ai nai vaega ia e tau avatu ai se lagona ona o le tulaga lea e aumai ai le teena o manatu faapea agavaa o le sui tauva. Fautuaga 5.4.3, e le agavaa se matai o se isi afioaga po o se isi nuu po o se isi itumalo ona tauva i se isi itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fia maua se malamalamaaga i lau Afioga i le Taitaifono i le tulaga lea ua agai i ai le vaevaeina o Itumalo Tu Taulaga, ona o lo o i ai afioaga e i ai matai faapea o lo o nonofo ai, ia ona agai mai lea o suafa matai ia, pe le o i la e ono maua mai ai se avanoa o le vaega lea, ae taua le aumai o se famalamalamaaga mo le vailiu lea faamolemole. O le tulaga i le 10%. I lagona o lenei itumalo mai le amataga i le faitauina o le Lipoti ma le toe vaavaai agai tua i le afuaga o lenei Tulafono e 10%, o se Tulafono sa lelei ma sa matau ai foi i le Paeaiga XVI e le i i ai lava se mea na tupu. Pe a matau ma matou faalogologo ma matamata i saunoaga i lena foi Paeaiga e atoa loa le toalima o tamaitai ua le aoga le Tulafono e 10%. Peitai ua feteenai ma lenei Paeaiga ua atoa le 5 o tamaitai i le Palemene ae ua faaaoga loa le tesimale. E pei o le vailiu lea o lea ua feteenai ai manatu ma lagona o lenei Paeaiga i le faaaogaina o le 10%. Ae i le vaai ma le matau a lenei itumalo sa lelei mai lava i le faatinoga i le Paeaiga Lona XVI. Na atoa loa le toalima o tamaitai leai se toe manatu e faaopoopo se tesimale. Ae ina ua oo mai le Paeaiga lenei, ua faamalieina le 10% ae ua laaloa i le tesimale. O i ina tonu lava ua manunu ai loa le toau ma afaina ai loa le 10% a nai tina. O lona uiga e le i mautu lelei le faatulagaina o le 10% a tina. Aua ana mautu lelei e le mafai ona toe lotea se tesimale i lenei Paeaiga. O lenei la ua tupu mai loa le 10% i le Paeaiga lenei, ua fai umiumi ai fetaufaoaiga o Faigamalo mai le amataga. Lea ua tautuua'i o ai e sa'o o ai e sese. O ai e sa'o lana matematika o ai foi e sese lana matematika. O ai na faia le Tulafono o ai foi e fesiligia le Tulafono. A o se lagona lea o le itumalo o Salega 1, ana faapea e taoto pea le taotoga o le 10% sa faaaoga e le Paeaiga 16, o'o mai le Paeaiga lenei, e talitonu lenei itumalo e leai se feseteenaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E pei o le tulaga lena i lo'u manatu ua aumai ai le Lipoti a le Komiti i le 10% ua Malie le sui usufono feteenai. mamalu e i ai se mataupu. Ia faafetai i lau Afioga i le O le a le Fofoga Fetalai, mafuaaga ona o lea sa faapea na o le pai o le sui usufono lea i le 5%, le 10% lea i le numera 5 ona faasee lea. Manatua foi lau Afioga la e galo i le sui usufono, o le taimi e le o 49 sui usufono o le Palemene. O le taimi lenei o lea ua 51 sui usufono o le Palemene. Ia o lea ua maua atu lou finagalo. Mafuaaga lena ma le faaaloalo lava. Faafetai. O le manatu la o lenei itumalo, e le teena e le itumalo lenei le 10% mai le amataga. Ae ina ua feteenai, o le sui usufono lava lenei ou te tautino atu ua teena loa le 10% ona ua faaaoga le tesimale. O le isi itu e manatu i ai lenei itumalo, ua faaseseina ai ma le vaevaeina o matematika i totonu o faleaoga. I totonu o le faleaoga i lona 10% o le 51, o le 5. Ae a oo mai loa i le tatou Maota Fono ona sui loa lea o fuainumera. I le aotelega o se manatu o lenei itumalo, matou te lagolagoina ai vaega uma lava o lenei Lipoti E tulai atu ma le mai le faaaloalo. amataga e oo mai i le taimi lenei Malie i lona le Sui Taitai se faaiuga. i fai atu se tala a le Nofoa. Ou te fesoasoani atu i le sui usufono mamalu, o le Lipoti lea e talanoaina i le taimi lenei, ae ona toe oo lea i le Pulega Faatonu e tapena mai nisi tulaga ia ona oooo lea o outou saunoaga i tulaga auiliili faapena. E fautuaina le Nofoa, agai sao pea i le tatou Lipoti o lo o i ai i le taimi lenei, a o le faalauteleina o outou finagalo, ia e le i oo i le taimi e tusia ai ni Tulafono pe a i ai, ia ona faatoa faaauau lea o a outou saunoaga. E faapupuu mai a tatou saunoaga. Atonu o lea ua maua mai lau Afioga i le Sui Taitai. Ia O le agaga o le lelei Nofoa. faafetai. Leai o le mafuaaga o lou tulai ona o au o le isi sui o le Komiti lea e mafua ai ona ou tulai aua ona faamanatu atu o mataupu nei ua uma ona fai i ai faaiuga a le Faamasinoga. O la la ua manino lelei ma taoto tulaga e pei ona i ai. Ia ae fuafua aua o saunoaga tuulafoai faapea, faapea mai ua sese uma ai matematika a aoga. Leai e le o le sao lena. E leai ni mea faapena o tupu. Ae manatua lelei e lau Afioga i le sui usufono mamalu, o le faatauaina o tamaitai lea e talanoa i le 10%. O le mafuaaga foi lena o lea foi ua ou manatua le aso a taeao le Aso Tofi, ia o le aso lea e laei ai ofu uli, e faamanatu ai nai tina ma tamaitai ina ia tetee atu lava i le sauaina o tamaitai. O lea ua maua atu lou Aemaise finagalo. latou o lo o faia pea ia amio lima paaa i tamaitai o le atunuu. Ia mea ia tatou te manatunatu i ai. Lau Afioga i le Sui Taitai. Ia, e manatu o lea ua tulai mai lau Afioga, o outou uma lava o sui o le Komiti. O lea Lau ua Afioga e le o saunoa se tulai tasi o atu le sui. sui o le Komiti a o mea e tatau ona faasao faamolemole. O le saunoaga lea e faapea e ese le matematika i totonu o potu aoga ese i inei. Tulai atu, e le sao lea mea. Afai e fesoasoani, vaai la i mea e tau o le less than or equal to sign, ona e malamalama lea i le mea lea ou te tautala i ai. Ae aua le aumaia faapea leaga o la e faafofoga mai faiaoga. E le sao lea mea. O lea ua maua atu le agaga, o lea foi ua avatu fautuaga i le sui usufono mamalu. Ia, ua tele fautuaga o lea ua tuuina atu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faasaoina lava o le taimi o le sui usufono mamalu. E le o au o se sui o le Komiti ae na o si faafesili lava leaga e faaaloalo pea le… Ia se i aumai lau faafesili. O le manaia o le saunoaga a le Taitaifono foi o lenei Komiti, ia o lea e taua le vaegamea po o le tesimale. O le fesili la a le Vaimauga, o le tesimale o se a? O se lima? Po o se tagata? E pei o le uiga lena o le faafesili, po o se… e pei e faapena leaga o lea e fai mai le sui usufono o le 5.5. O le a la le point lea? O se tagata ola po o se fasilaau? E pei na ona fia fesili lava i le sui usufono e faamalamalama mai le tulaga lea. Saunoa mamalu le sui usufono, ua taulaa foi le sui usufono i tulaga le talafeagai. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua e maua mai fautuaga a le Maota. Ia faafetai, faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ona ou oo mai lea i le vaega lea o le vaega mulimuli o le manatu o lenei itumalo. Ia ona faapea lea o se lagona, o le aotelega o le manatu o lenei itumalo, ia e lagolago i le galuega fita a le Komiti e tusa ma le Lipoti ua tuuina mai aua foi le fautuaina o le tatou Palemene aemaise o le Lipoti. Ia manuia tele le fonotaga i lenei aso. Soifua ma ia manuia. Ia, malo saunoa i le sui usufono mo Salega 1.